Hong gen theih dih tam khol kiak in ah tuni ka pa ni ahih ciangin ah happy birthday papa ci hang ei. Tak ciangin ah Pasian in ah ka neu tung limun hong kem in ah ka pa le ka nu hong kepsa hi ve hi in ah ka unau un ah hong kem in hong khoi in ta kua bang hong damsak lai ahih manin tuni ciang dong kep mahmah zong lungdam mahmah ing. Tua ciangin ah tua bek tham lo in ah ka tate zong a u pen pan a neu pen dong zong Pasian in hong kepsak bek tham lo ka pa le ka nu mah in zong thu hong ngetsak in ah ka tate zong mi a in bangmah ahi lo hangin ah ka tate thupha hong piaknate uh hangin ah cidamna le nopsakna hong pia in ah mite a in bangmah ahi lo hangin kei a dih in ah ka tate zong note tungah thupha hi ci-in ah hong zasak nuam ing. Tua tak ciangin ah nu hoih le pa hoih a nei taktak hi ngei ci-in ah ka nu le ka pa pen thupi sa mahmah ing. Mite a in ka nu le ka pa bangmah ahi lo hangin ah ko a dih in ah ka unau un hong kem hong khoi in hong vak in ah tuni ciang dong hong kep hong kem tawntung ahih manin nakpi takin ah lungdam hi ung. Mailam sang ah zong birthday ka pa a dih ahi zong ka nu a dih ahi zongin a bawl zo semsem dih in ah cidamna le ludamna ka pa ahi zong ka nu ahi zong hong piaksak tawntung ta hen. Amen. Kim ciang a eng hi mai mangin kei zong ding hi mai hi. A masa penpen in ah ka nu le ka pa tungah lungdam mahmah hi. Bang hang cih leh ka neu a kipanin tu ciang dong thu hong ngetsak in ah, in ah damlohna ahi zongin senpi lohna tuamtuam ka neih uh ciangin zong hehnem den in ah, tua bek tham loin kei bang i ka pau zong manlang, ka lungsim zong manlang in ah ka nu zong den a ka uman bangin zatui khawng sutsak in ah hi a kisam bangbang vansak a cih hang a, khat veivei ciang kei deihdan khua na ta kei ka heh suak. Nek dih tuak khawng ahi zong, nek loh dih tuak khawng ahi zong, i gen bang a uh hi lo ciang a ka heh hong suak mah in han vanvan thei a, den ciang bel kong tu ci hang maw nu pa, sauveipi hong dampih le uh cin ka ut man hi ven ci kha zel ing. Tutak ciangin ah den a neu lai, neu lai ci sang tun ka liat tuan lo hang maw, ka neu lai thu khan hong gen ning. Ka pa na zingsang biakinn pen hong paipih baih luai ciang a, kei Pasian thu lamah ka hat loh man dih ahi tam zong thei keng in ah, biakinn ka tun uh ciang biakinn huangah lo gawm mang, ka lu khawng vai gawm mangin tua kipan biakinn ah a pai nawn lo hi mai kei ve. Tua pen hih lai hong pai tengin nidang ciang thu ngetsak bo maw? Ka pa a ban lo hi ung e, ka unau teng un maw? Tutak ciangin ah, ka neu lai ci se leng ka sangkah vai hong gen nuam ing. Sangkah in tan giat ka kah khit ciangin ah ka pan ei no unau nih le thum pha a, sangkah zo nawn lo ding na hih ciangin ah Mizo gamah mi inn teng dingin va pai mai in hong ci. Tua hong cih ciang ut lo la mai ka hih ciang a kap in ah, a hiang ka kap hang a lah nang kei hong tuam bawl deuh teh, hong thusim kei deuh teh, ka u nem, ka u nem hi pha deuh ai ve, ko a kizom ka hih ciang vua maw, ka u nem bang sang kahsak a kei hong kahsak lo ken ci in ah. Tua ka ciah leh hi lo hi, va pai mai in hong ci, kei zong sang kah lo in mi inn teng dia Mizo gamah va pai. Nisial a kap kap mai. Nisim a kap, kha nih le lang mi inn teng a om masa. Ka omnate a naupangten, ka omna nute kiangah, ka pite hong ciah ciang a, bang ci hiam cih leh, ka u sawm i maw, nitin na kap reng mai ci uh in ah. Cia ka omna nun bang cia nang a kap kap hia ci, kei ka lung zong leng in ah kei sang kah nuam lua ken ci. Tutak ciang a ka paten lai hong khak in, tu hun a hong cih dan om nai lo ahih ciang a, hong ciah kik o, sang kah zo ni ci, hong ci in ah sang kahsak. Tan 10 dong, tan 10 ka kah khit ciangin le Panchawng ah Seven Day sang ah kum khat siam a sem kha in. Tutak ciang a ka sep hang a kihaksa luai ciang ka u nem le khai ka nuai a maw, tuate gel i sang kah na dih pen tua om Aizawl a ka u Mang tawh kote gel in thalawh in ah kha khat kha nih ka omnate uh in pan kha ka omna sap uh ci mai ni, ka om man uh ka ngah uh pen, ka ngah uh pen ei lam a khak in ah ka naute mi miau mi a kah lai ka u nem tawh amaute gel ka ai cia, amaute gel a dia khak kinken. Kum khat bang mi inn tenga om, puansilh thak khat mah zong nei kha lo. Ka late i puan a cih hi, a tualte sarual a cihte. Tuate khat 50 a kisel pen lei in ah tua bek lian a om. Tua cianga a kum kik cianga tua dan mah amau a dia hi hi, Pasian thupha tawh ka naute khawng sang zawh tak ciangin ah kei zong hanciam lai, hanciam in Pasian in ko thungetnate hong dawng in ah, Mizo gam pan ka ciah ciangin, ka pa in ah, nang zong na hih thei, kei bel ka neu pana tuna piu siam ah ut ing ken ci e. Tua tak cianga hi nong sum ciah sukpih tang tawh Yangon ah panangte a kun in ah panangte inn panin ah va kah lecin hoih va kei hong ci in. Cianga Yangon ah pai suk in ah tuna piu tintan, nurse ei tintan, 2017 kum a kah hi ing. Tua tak ciang tua ka nuntak nading Pasian in ka paten sang, amau i deihsak zah a ci mai ni, buaih lak dong banga hong kahsak zawh lo uh hangin ah, Pasian in amau hong thungetsaknate, ka nute ka pate hong thungetsaknate hong dawng in, tu ciang dong kei kivak theih nading zatui zuak in ah kivak hi ung, ko innkuan tu ciang dong Pasian in hong kem hi. Tua tak ciangin ah ka lungdam mahmahna khat ah amau thu mang leng zong khangluite in ah nu le pa thumang nah lawh pek a cih pen hi ka sakna khat a omna hang gen ning ei. Kei pen Yangon ah ka tintan kah khit ciangin ah Singapore ah pitek putek kem din om lel ning ei ci kei khensat dan. A tua ka khensat ciangah ka paten hong ciah kik in, hong ci daldal in ah hong set in ah, na nu cidamna zong hoih kei in hong ciah mai in hong ci. Ut lo pipi a ciah to. Tua ka ciah to ciang zatui zuak kipan in hong ci. Na ut kei mah sia maw, kei hih ci dan a zatui zuak ding a kisin hi keng ken ci. I gamdang ah a zin ding a pai hi ing ken ci. Tua tak ciang a man lah hi lo hi hong ci in. A tua teng tawh Kawl ah van va la un hong ci in a ka sum zian ding a tua lai a pen kihaksa mahmah hi ciang a 50,000 hong pia. 50,000 hong pia in kei zong dena ka cih mah thu mang lo gilo kei ciang a khat mah zong la lo a ciah kik. Ciah kik in a tua tak ciang a hih lai a hong na siatsa hi ka u dan maw. Tua tawh hong gen pihpih uh in a na u tawh va pai un hong ci leuleu in a hong paisak in van bel tawm la. A tu teng tawh zi ah van zuak a om, tua dan a om in Pasian in, ka nu ka pa in sang amau i hong deihsak zah hong kahsak zawh lo hangin a nurse tintan kahsak in a tua panin ko i kivak zawh nading hong pia in a tua banah, amau i ci mai ni hong thungetsakna uh tawh, zukham ankham ahi lo papi hong neisak in a, U Mung ding o le. Hih kei papi hi. Tua hin Pasian in kei hong it ding, hong ngai mahmah ding pasal hong pia ahih manin a, ka nu le ka pa i hong thungetsakna hang hi ci in a lungdam thu hong ko ing. Hih taka hong pai mimal khempeuh tungah zong na vekpi un ka lungdam hi cih thu hong gen nuam ing ei. Ken bel a tawpna ken khup ning ei. Na kicin loh na teng hong pha gai ning ka cih zaw kei na. Aw. Halleluiah zong ci nawn kei ning in a. Mipi tung zong lungdam ko nawn lo ding. Na to kham khin lo ding te maw. Cih takin a. Nena hong ko ya lai panan na ngaih toto dan bong pai toto le nuntakna pen haksa ka sangkah lai un a. Kuamah kap duidui kun ka ci ven kei a hong niam tuak bai maw taw. Ama a hauh penpen pa hong niam tuak hong ing dah peuh mai nge. Bang ci ka hiam cih leh nu le pan pantah hong pantahna bel nena kote zong gen khin. Zingsang simin Topa kong sam a cih bel a kilot ngah lua. Tho kei leng kikai lian ka pa. Kina tu le euai kam ciam gen kei leng pen bel euai hun man ciang a tuita lam a kigulut sim ai ve. A ya i mut sim khit a le bel sal lo. A pok a ta le la thek. Ti den. Ni tun kuamah tua cih ngam nawn lo mu tawi tate khong. Zong khang to lo mai thei pah maw. Thu tuam ci ni. Hi na tua dan in ang hong makaih dan uh bel thupi mahmah. Ko bang a bang zo lo takpi hi ung in a. A thungetna a hatna uh hang in a. Dena kote gen tak mai na. Kei zong Pasian na sem. Mina haksatna zong om e. Sum le pai haksatna zong om. Pawlpi mite tawi kei le nasepihte a lem lohna zong om e. Tuate khempeuh i nawktan zawh na dia pen thu hong ngetngetsakna uh manin ah ka kinawktan zo hi ci-in ah masan gen nuam masa ing. Topa minthang ta hen. Tua khit ciangin ah Ka ci khong ling gawp e, ka gen nop bang tam mah hi ve. Zom kik ni maw, nui zel vo. Tua leh nidang lai inah, ni a ko cip gen pen man cih ta man, ken zong ka gen sawm pian hi inah, tawm khup leng, tawm behlap leng, 2000 le khit pawl hi in ko, kei pen 90 kum a piang ka hih teh maw. Tua dan hi inah, nuntakna pen haksa lua, kei zong nopsa khol lo. Nu le pa bek tawh om, inn lui a kiom inah, hia khang a pu dong pa dong te inah tui kitawi hi den ahi ve. Tun naupangte kiangah gen leng maw um lo dih. Kei bang numei tui tawi ah tawi thei, Kawlte tui tawi ah tawi thei. Dena ka nu bang pen hiang tut zawh lohna pen ko hang ahi ve maw. Hong phet lan pak leng. Hi inah ko hang ka cinopna hong deihsak luai cianga ka zo lo uh. Nawng ahi ve. Tui dih tantan. Pai. Tua lakah na setsitna hang, thaguihna, tuna thaguih a damna zong tu hang ahi. Tan 7 pan tan 10 tan. Hi lo ta kai na. Ka nu le pa ni a tawm. Sang tuak leng. Nu le pa tuak. Kualkai te. Kai tum te a ci zong te. Puak kul. Ni tang an bel pu ne khawm ngei lo. Suan siah. Sang a kipuak kha lo. Ahi ciang a. Sang tua ciang an ne inah a dek ciang na nu va dawn o. Tua bing tawh e den. Zingsang a puak tawh pi di ne pan sawng ciang hi den. Ka nun pen ui ki tan tan a phak hun om. Khan bu ki ko le ki tan tan a phak hun om. A man na lom bawl sa na koih. A pui tungah koih hi. Ken nawn ka man ciangah. Tua ciangin patu. Cih dan hi inah. Kei haksa mahmah tua kongkalah. Ka buatte le a gen mah bangin ah. Sang khong man zong om. A khat a beng man lo dep khat hi inah. Tampi zong thei nin. Kual va zin thei. Tua sung teng bang bel kei bang nuam sa lo. Kei mai ni. I lawmte la ka zong nop kol lo. I lawmte sang tung ta. Ia, upau den thei di hia inn ne va om lai uh hi inah. Lawmte hia kingak ngeingai. Hong tun vua in pen an ni hi pan den. Le kai den. Tua dan dinmun a kiom inah. Tuate khempeuh ka ngaihsut ciangin ah, aw, nu le pa nong itna pen gen mahmah hi, cih pen phawk ka semsem ing. Tua ka gen nop zong a tawpna ka gen sawm hi inah, ka kah suak dih ka up man mahmah maw, ka siang gen le a tawpna khup kiau dih in pusuak ziau dih ka ci hi inah. Apply kibawl kha lo ei te maw. Tua dan dinmun hi, nu le pa hong pattahna, nidang inah haksat dan pen bangzah ta kihaksa hiam cih leh an zong kikham lo. An tawh sel. Ka nu bang sakhan zia pute kiangah va pai inah an tawm tawi nam a kamsiam tawh bang hi nam koi dan hi hiam ka pan thei in te a ni hun thei pen in ci inah. Khumui ang ciah. Tua lampi dan pen a nop dan hi lo mate. Bawng lampi dan hi inah vaimim bunglang cih bang ang pua to zel. Tua dan a kinungta hi inah. Tua pi mah tua hi ciang khan suah uh hi. Ka pa zong pen thupi mahmah, a man pen bang gen ngei hiam cih leh ka khan sungah thum vei kap ngei ing ci. Ka thute bel gen kei ning in. A man bang ci lai hiam cih leh ka khan sung inah no na ka tu ka ta, ka tate dinah bang bang inah haksatna om zong inah nong mai a pai dih hi. Hong ci ngiat hi. Tua mah bang inah kei bang bangmah nei zo lo. A pha deuh a maw, sum le pai vai ah Pasian na kisem. A man zong lunggulhpih mah banga ka sem hi mai, ka siang gen inah, i ing inah ka itna mah tawh Malaysia pai lo hi. Siang gen mahmah leh maw, khul a zin lo hi. Nang bekin Pasian na hong sem in hong cih ngiat mana hi. A baih hi tuan sa lo maw ken bel. Khawl ta li long ci zong khawl dih lo. Ka siang gen inah hong thapiakna ngiat. Aw pa, na lungkim na dih ahih leh ci a ka thumanna sem kai ve. Ken baihsa tuan lo maw. Hi inah A pan pen uh bang le bang le Pasian na sem in ma pang in. Ta 10 kong nei hi, nang bek in ah Pasian na sem in ka lungkim na ding hi hong cih ngiat man in ah sem in ah tuate khempeuh ah Topa ompihpih ci ni. Tuni ciang dong ka nu le ka pa mah in ah dam kei le ung ko bang pen dam lo deuhdeuh. Ka nu le ka pa la teek deuhdeuh. Cycle hawl thei lo ta sawnsawn. A nung a tuan dih zong ong lek lua teh. Khuahak hak keu kici dih vive mi nung a tuang nuam dih khol lo. Ka nun bel U Pau Sian Pau nung a tuan nuam ci se ve a. Amah pen laisuai siam pen dan hi. U Pau Sian Pau pen laisuai siam. Ina a hawl dan nop dan hi tuak. Ina amah pen lungnop lo den zato tung leng zong pha tangtang nuam. Bang le bang le nong phak zawh lo hang phamawh kei. Dam dih thupi hi, thu na ngetsak un kici den e. Tua dan hi na Topan thupha hong pia na tuni ciang ka khuasak theihna uh ci ni. Tuni ciang ka nasepna tek vuah mate gual tung liang ka tuan veva kui liang ina ka tuan khak lo hang ina maw taw. Hi ciang ka tun theih na dih vuah hong pantah maw, a bulpi hong phutkhiatsak pen ka nu le ka pa hi. Lungdam mahmah hi ung. Tuni na ka nu zong pen ut mahmah dih, amah zong khasia liang e. Pawi khat vei sunsun kibawl a ci. A hiang ina amah pen zan ni lam khawng zong a ci nuam pha lo. Ahi ciang a dena pen hong kahto suak. Dena kikha suak lupna lam a maw. I meh hiang pen tun pen nop tuam ta ina. Mipite zah hi lo lam a na ngaih sun kei un la dam in teh. A hiang ina a sung bel nim thei. Amah pen zun khum si khum a neih theihna zong pen dena ka gen mah bang hi. Ko nu tate uh it luat man ina haksapi tawh na sem. Ko ciamnuih a ka gen kik uh a, ama thuakna pen thupi mahmah. Bang hang hiam cih leh hih lai-ah nusiasa Pasian zite pawl hi khang lamah, a min zong gen dong, U Kap Lian, i Kap nute pawl tawh amau pen zikai tanu kici se pong mawk ina. Zikai ci hak lua, zikai ci hak thei lua. Bang hang hiam cih leh a van nu zuak uh zong amau khang lo hiam a, khiam nuam lo hiam. Ka pan bel nang mi deih za pi nuam lo dih ve te ci pong mawk ve na. Ka tutpih dih om lo dih hi ven ci hi ni te ci thei. A hiang ina, tua hi na amau pen 12 bang khawng a pen an ne nai lo mawk ai ve. Tulai ka isa cihte zang peuhmah lo. Tuilum hai nih a dawn vua leh tua tawh 12 nai 1 dong sangkah lai nanguan bang ei sun an nek sun sang tuak leh ama zing an nek khawng kituak hi na. Tua bang tengah a thuakthuakna hanga pen maw. Tun a dam loh lua ai ve. Tua ka gen nopna na hong it luatna maw. Mangten love is blind ci mate. Itna in a mittawi hi ci ko pen pau hoih lo zong ka zat hun om di. Nena ko dai ci mahmah ko zong kam tam lo om kei mai ung. A kam lam, a kam pau lam panga maw. A hiang damdam a hoih kik thei zel sam maw. Ina kici bakbak thei, nu hi le pa hi le u hi le nau hi le kici thei. A hiang na tuate khempeuh pen nu le pan zong, aw, itna in a mittawi hi. Mangte na cih mah bangah itna mah tawh nong na laksak zel ina mate. Aw, khua mu nai mahmah kei ve maw, i itna cih dana maw, amau nong na theisiam zel hi. Tua ahih manin ah ken pen tam lua zong gen zo nawn kei ning in ah, ka lungdam mahmahna tua teng pulak hi ning in ah, tu in ah, den ah kote zong gen sam in ah, hong pai khempeuh in ah an ne lo peuhmah in ah ciah lo ding cih pen gen nuam ing. Ka pan ka gen mangngilh leng gen in hong ci ciang amau zong kum tam tai cia maw. Tua ciangin ah hong pai thei sunsun ah an ne lo peuhmah ciahsan kei un ci nang gen nuam ing. A deuh in ah ni, kei ni deuh ahih teh ni nang gen nop na nei na ken nang hawh ngian ning. Om lo maw, kei min tap ahih cia maw. Om lo. Om not kei leh a dang e, inntek chairman ci zom thei cia maw. Om kei leh ulang ken hawh kei kei ngen leh. Lungdam ei le. Thu teng bel buk vei pian ing in ah, ka pau zong pen naupau pian maw. In ka kinaina uh tawm gen nuam ing. Kei bel i omna a tum a kak hi in ah, Tedim ah usa in ah om hi ung. In tulai panin ah Pasian thupha hong pia in ah, kei pen kumpi sungah tua i tak ka sep pen mulatan ciang maw, primary head. In tulai panin ah i khua hun hoih lohna teng tawh i ci dan ah kiom bilbial hi in. Ka nu in ah bang vaikhak hiam cih leh, a si ma deuh in ah, ningkum sawn 2024 kum January kha ni 4 ni in ah a nuntakna hong beisan, hong beisan ma in ah bang vaikhak hiam cih leh, tu-in ah Kawl ah va pai ding na hih manun Kawl ah bel om kei in ah, Khenzazi ah om in, na puasong zam ci-in ah nasia takin ah thu hong vaikhak hi. Na kan inla, na kimel thei bawl inla ci-in ah hong vaikhakna tungtawn in ah ka nu i hong gennate mah ka lungsim sungah om ngaungau in ah, hih lai kong tunsuk tak ciangin ah, hih lai Pu Dai maw, Pu Do Dai, amah tawh kimu masa pen, tu lai-ah Pu Thawn Boite i inn tungtangah ci-in ah tu lai-ah kimu, tu lai panin ah holim in ah kimel theihnate damdam in ngom to in, Pu Tu khawng i hangin ah dam i kitheih zawh bang pen kum 2 tang khawng hi pan in, tu tung bang zong pen na tute uh nong itna, na tu papa uh nong itna ka muh ciangin ah nakpi takin ah angtang in ah ka lungdam hi. Ka khan tawntung in ah hih bang dan in ah birthday bawng tawh nasia takah a uap le a bawl zong om nai lo. Hih ka pute i bangkua sungah Pasian thupha pia in ah bawng tawh birthday a bawlsak ahi, ama sung pan a piang, amau tegel nupa sung pan a piang tanu tapate ahi zong, tute zong ah gam tuamtuam a omte, amaute in ah pi le pu itna ahi zong, nu le pate a itna uh ahi zong, hih bang dan in ah i omkhawm lili ciangin ah Pasian tungah lungdam huai sa ing. In Pu Zam Nong pen dena a tangthu hong gen mah bangin ah Pasian thu sungah a na kalsuan khat le Pasian a na zahtak, a zahtakna tungtawn in ah amah bek hi lo in ah a innkuanpih nu tawh, pi tawh khut kileng khawm in ah Pasian sungah na a sepnate, a gahte pen hih lai-ah Pu Note zong, Nu Note zong pen a gah kimu thei ahih manin ah bek tham lo in ah amau zong tu le ta mah suan le khang mah nei toto in, tu tungtawn in ah Pasian in ah thupha hong pia to in, gamdang khawngah vat tung in ah tun tu tung bang zong pen a tuamtuam panin ah hih amau sung pan a piang tapa tanute bek tham lo in ah a tu sawnte, a tute khawng in ah gamdang panin ah kipawlkhawm a, hih ci bang dan ah a pu i birthday zong, a nu i, a pa le a nu i birthday khawng ahi zong pen hih bang dan in ah bawlkhawm thei cih pen leitungah a hampha mahmah in ah ngaihsun ing. In tuni in ah hih bang dan in ah itna ngaihnate hong khai in ah hong kho uh ciangin ah tute panin zong ka ki-et ciangin ah kei bek mah kimu ka hih manin ah nakpi takin ah pute tungah lungdamna thu a gen lo in om thei lo ka hih manin ah i biak Topa in ah Pu Zam zong pen in ah tawm in biak lai ning in ah amau sung panin ah a it a ngaihte sawm ci in ah sawm a khat tawh cih khat kammal zang ngai maw? Tu sawm a khat panin ah kua a nuntak hangin ah Pasian in thupha hong pia in ah hih na tate, na tanu, na tapate Pasian thupha hong piaksak in ah mi picing, mi lawhcing na hihnate uh pen tute tawh tha na ngah to ding uh zong pen, pu zong pen hanthawn nuam ing. Tua khit ciangin ah Pasian thupha hong piaksak in ah kum 88 bang Pasian in ah a nuntaknate hong lapsangsak in, hih bang danin ama i birthday a bawlsak ahi a tate zong, a tute zong Pasian in ah a kibang in ah amaute thupha hong piaksak hen la, Pu Zam mahmah zong, pi zong in ah kumkhua tangbak lam ding in ah i biak Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. Ka gei a u lang in ah gen maw, i ciang kei zong a gei hi maw, ka ciang tawm gen nge. Tu-in ah pawlpi lam a ten zong pawlpi a makaih zia, a biakinn lam zia khawng a gen za hang mate. Tak ciang a tua ta ten zong a pa makaih zia, pattah dan zia a gensa hang. Ken bang gen nuam ka hiam cih leh beh le phung hong makaih zia tawm gen nuam ing. Ko beh pen Gualnam beh hi-in ah, Siantai pen ka tun theih nading uh a, bawngleng tawh Dimzang ah hong pi pen ka Pa Zam hi maw. A bawng zong ka mitkhan mu lai vaw, daite pawl hi cincin hi dih ci leh, a talvom a ki a mai lamah sau khat le a ki a kun ngiungeu a talsan khat. Tu tawh a leng zong ka mitkhan mu lai. Kawlte bawl te cia a ban cia a kawi kiukeu. Tute pawl tawh Dimzang ah sih ding a ka dam lo am pen hi ka Pa Zam makai in ah hong pi khia hi-in ah, tua zahta a sanggam beh le phung a kin ka Pa Zam hi ci-in ah, mipite hong telsak nuam ing. Bek tham lo in ah, amau pen tangpek a kipan in ah, lo nei gan nei ahih manin ah, beh sungah an duh gilkial om leh a tamin bel hong pia kei bek in, pi khat pi nih pen bel i tai nak le pia lo cih bang lo. I tai nak le hong guak ciahsak lo, tua zah a ko bang an duh gilkial a om tawntung ka hih man un ah, hong hung tawntung, hong kem tawntung ka Pa Zam te nupa hi ci-in ah hong theisak nuam ing. Bek tham lo in ah, nopna dahna ah a pelh ngei lo. Nopna i bawl le zong hong pha tangtang, dahna i tuak le zong pha tangtang. Bek tham lo in ah, inn lam, tu hun ciangin inn hoih kilam in nidang in ah bi a kikhuh in ah, bi huh ciangin kum 3 a phak nak leh laih a kul hi. Tuate pawl ah amah beh sungah makaipi hong pha tangtang, inn lam huh makaipi hi ci-in ah ken ka ciamteh a, pawlpi bek hi lo, khuasung bek hi lo, tate tung bek hi lo, tute tung bek hi lo, a beh a phung tungah zong tahuan a ci mahmah, itna a nei mahmah ka Pa Zam hi ci-in ah, tuni hih birthday pawi ah Pa Zam te nupa kicianna ken zong a tom in ah tawm hong pulak ing, ka lungdam. Mo li hong nei in ah, tua lai-ah mi na mate mipilte in ah kahbiate thu mang lua ci-in ah, ka pa'n pen, ka nu le ka pa'n pen a mote hong en suksuk le kahbia vive ko. Zo si tom lo maw. Hi-in ah tua pen ka nu le ka pa i thu ka man nading un ah ka pa le ka nu i tungah Topa in ah thupha na piak hi ci-in ah hong pulak nuam ing. Ka pa i birthday ahih ciangin ah ka pa tawmcik gen nuam masa lai ing ei. Ka pa pen kei a dingin ah lam hong lak meivak hi. In ah kei pen hih lai innkuan sungah ka lut kum pen 92 kum, kha 7 kha 15 ni hi in ah, hih mung bang bel kum 1 khawng pha pan e. Tua hi in ah tacingte, Zodehte zong neu lai in ah, ka pa'n pen bel hong makaih lua, hong makaih lua in ah, ka nu bel ka om a kipan biakinn ah amah kikhawm kinken a, a lungduai, a hekhuai ahih ciangin aman ka pa tawh kikhop, ka pa'n lap in ah ka nu'n bel tu dong lap nai vet lo. Aman bel kikhawm kinken napi in ka nu hong kikhop nak leh bel ko le semsim hi kinken e. Tua dan a hi a, hiang la kikhawm lo a la om ngei lo. Ka nu bel a lungduai, a hek zong huai in ah, tua dan in ah Pasian lamah zong hat mahmah in ka pa tawh pen ko tonkhawm zaw. In hong neihsak in ah, in hong tuansak in ah, tua leh ka ta uh pen 2002 kum a khat hong si e, December kha 17 ni. I lungdam bawl Christmas tawh hong kinai lua e maw. Kei zong ka tha nem in ah ka nau in hong nusia. Hong nusiat ciangin ka pa mah in ah hong vei lua, hong it lua ahih ciangin kei a mo masa e. Hong it lua in ah, tua leh hong pai kinken e, kikhop ding ciang na man nai na hong ci kinken e. Ken tua zong theisiam se lo. Ka pa'n ka thanem dia, ka nungtolh dih dah hi lo dia tun ka ngaihsut ciang. Ka nu lah hi lo, ka pa hong pai vei in ah na man nai dia, i kikhawm pai man nai dia hong ci in ah hong zawn kinken. I sih cih ciangin lah kal khat kal nih bang kiompih mah tawh, sanggamte in hong ompih in ah, ka pa'n ah hong zawn in ah kikhop hong paipih in, tua dan in ah ka thanem ding, ka lungkiat ding hong deih lo ka pa ahih manin ah, in ah ka cih mah bang lam hong lak meivak ka pa ahih manin ka pa tungah lungdam mahmah ing. Tua sungin zong tua ka nau hong nusiat in zong, lam khawng, dairok khawng kisin in ah, tua leh tua lai-ah zong kei ka pa hangah kihel, lim a lak makai a kei zong kihel in ah, mi bang hi leh a la a ut nai lo ding, khitui a nulnul lai ding kim lai. Ka pa in ah ka khituite hong nul keusak in ah, tu ciang dong ken ka pa nusia nai lo. Ka pa i khekhap ken zui zo ka hih manin ah, ka tate ka mote in zong a pu i khekhap hong zuihpih lai ahih manin, hihte khempeuh pen ka pasal i hong makaihna hi lo in ah, ka pa le ka nu hong makaihna hi ci-in ah a masa in hong pulak ing ei. Ka nu pen ka cih mah bangin ah sakhan ziah pute tawh kizom ahih manin, ko pen ka nu ai tuk a hi zaw deuh in ah, sakhan zi lamah nopna dahna om leh dodaite nupa hi kinken ka hih manun ah, ko zong ka pute, ka pite, ka nu hangin it tuam ngai tuam ung ci-in zong pulak lai ing. Tua ahih manin ko a mote pen ka pa ka nu i thu a nial khat zong om lo in ah, a tate a tapate a lehkaih khat zong om lo ka hih manun, ka pa le ka nu uh thupha a sang mote hi ung ci-in ah ken mo tak pan pulakna hong nei ing ei, ka lungdam ei. Hih lai-ah a papau in a gen mah bang danin ah ka pa pen mi thupi, ka aksipi uh hi cih tuni-in thulutang nei kawm in ah tawmcik gen nuam ing. 75 kum in ah Zochukhuan panin ah ko an nek tui lote a haksat luat tak ciangin ah sanggamte, ka pate unau mah in ah hong kai khawm in ah, lengtongpi in ah hih lai-ah hong tun in. Tak ciangin ah ko zo lo a, amau zo lo a, kum 3 hiam a khawng ka pa tawh om in ah ka nu tawh. Tulai-ah ka u pen bel amau inn pan a khangkha hi. Tak ciang ka picin tak ciangin ah ka u tawh ka nih mah un ah amau gei panin ah khangkhan ka pate gei ah, ka panote inn hi ta leh, ka pakute inn hi ta leh, ka pate inn pen bel ka innpi uh hi in ah, huangte hong pia in, lawite hong pia in, ka panote hi ta leh ka pate mah in ah, gantong tangtang in ah tua bang danin ah, ka nuntakna uh ahi, ka aksipi uh hi cih ka pa le ka nu gen nuam ing. A nihna dingin ah, tu laitakin ah, dena Lai Siangtho i simna tungtawn in ah, chairman pa Lai Siangtho simna i et tak ciangin ah, kum 70 khangkhat nungtak hi tu khang ah. Ahi zongin ah, Pasian thupha a san mahmah vua le 80 bang hi ci. Kum 8 a pu in ah pai uh in ah, a nuntakna hong khangkhaksak ahih manin ah, i biak i Pa minthanna tang ta hen. Hezekiah kumpipa in ah, 15 ahih tak ciangin ah, kum 100 bek lo maw, tua 15 a kikhangkhan thei, 80 panin ah 15 ahi a leh, kum 100 le kum bangzah pha ding maw tua? Tu in ah kum 100 pha ding pen bel kum 12 bek le sam maw tua? Tua tak ciangin ah kum 103 bang pha ding hi. Tua manin Hezekiah kumpipa a thu a nget tak ciangin ah lawhcing in a kum a kikhangkhan mah bangin ah, tuni in ah, a kum 100 bek hi lo, tua kumpipa i khangtan a nuntak theihna dingin ah thungen peuhpeuh in ah hong ngetsak ta un cih, nihna gen nuam hang. A thumna ah, khuapi, khuakim, khuapam ah hong paite in ah i tel dingin ah, kei pen i tualdal nau hi ing maw. Tualdal nau kei ciangin ah amah tawh kibang lian lo, kei thu a nungta khol lo. Dena a padai na gen mah bang dan a, kei bel lamlak a mite hi pian kai ve. A iang kei bel lawmhau maw, lawmhau in ah mi khempeuh tawh kiho thei ci ni maw. Tua bang dan in ah om in ah, i theih dingin ah, ka naute pen bel kei tawh khat zong a kikhawl om lo, tua Mali lam khawng ah le gamdang ah, tuipi gal ah omte khempeuh pen bel ka u tawh kikhawl zaw, ka u tawh kisaktuai zaw hi. Ahi zongin ah, amaute vang in ah, kei mahmah zong minthanna tampi tak hong pia in ah, tuni in ah zong hih lai-ah thugen theihna pen bel, zani zong pai in ah, ken ka pa gei-ah bang thugen nuam na hiam ci-a ka donna ciang, thugen ding zong ka kiging kei ci. Mawmaw, gamdang ah video kila ding a, tu pen bel, i thugen ding pen bel hoih takin ah, i lai a gual un la, tu-in gen masa ni, tu-in gen masa ni ci-in ah hi un ka cih leh, tu gel a kul vel lo maw taw, mipil bang kuai ci tak ciangin a ban a ban a pai ngiat in ah, tu-in ah, innkuan lo deuh, a pualam deuh i ci diam aw, ko nangawn in ah tua thu a kigen thei ci ni maw. Tua ahih manin ah, tuni in ah ka pa tangthu tawmcik a tom in ah gen nuam ing. Ka pi le ka pu pen bel na haksa uh in ah, tangmi a na hih khak man un ah, haksapi mah in ah ka pute in ah, mi pute sangin ah haksat veve hangin ah, pilna tawm na na deihsak uh ahih tak ciangin ah ka pa pen bel tan 7 ciang kah hi ci a tomin gen leng maw. Tang 7 a kah khit tak ciang a Bawduan pai in ah kum bangzah hiam gen kei ni. Bawduan pan a ciah in ah ka nu tawh kiteng. A kiten khit tak ciang Chiangdai khua ah 74, 73 maw pu pa. 70 kum in ah hih lai ah na na tai uh. Pawlpi makai pen bel amah mah hi pah lian, ka pa Bawkte unau le unau nih lian in ah hih Seventh Day Adventist pawlpi na na phut in ah tu ci-in ah na khang lian nawn hoih vet lo in ah makaipi tu dong a sem hi maw. Tu pen bel i ciapteh ding in ah thupi sa mahmah ing. Kum bangtan hiam aw, 70 kum pan ei theih ci ni in ah amau Haimual pan a Seventh Day tak ciang tu la bang na sem thei lo. Chiangdai tunna kipan in ah tu dong ciang pawlpi makai, elder kei le deacon maw, tu pen bel tai ngei lo a a om ka pa hi cih khatna gen nuam ing. Tu tak ciang ah pawlpi in ah biakinn kinei lo tak ciang ah biakinn lam in ah tu lai ah amau mah in ah vaihawm in ah khuamte ngaihsun in ah tak ciang in ah gamdang a milian ahi, gamdang i ci diam aw, ganglang suante huhna hi a ding laitak lian pen Pu Guai Hen Khuatual i ong na khatna maw tawh ama a kigelh mah bang na in ah tua bang na muhna ding uh hi in ah a vaihawm teng pen bel ka pate hi. Tu in ah sang a kingah tak ciang in ah sang a pen bel term thum hiam aw, bangzah hiam aw lut hi. Tang 7 hang in ah tang 10, tu lai tang 10 te pawl pen bel a uk thei bang hi cih pen bel nong na ciaptehsak lai uh cin maw. Tu in ah sang siapi kinei tak ciang bek tham in ah kizang a sang ah Pasian na se kawm in ah sang ah pawlte kem hi cih tuni in ah a tangthu pen bel a tong lak thei penpen in ah a leitung nasepna khat gen lai pang le hang. Hausa hong kitel in ah, hausa kitel tak ciang in ah amah piak kisawm. Lawi nei uh ahih ciang a lawi tawh kitang ngam ding dan a amah ut vet lo ci ziau ni maw. Tua bang dan a hi hi. Leitung na pen bel amah tawh a kifit ahih hangin ah, a sep zawh ahih hangin ah sem nuam ngiat lo. Pasian na hi a leh tu dong ciang a sem hi ci. Tuni in ah i tel ding te huai sak kai man in ah tawm a hawm sawt ding e. Lungdam e. Baih lo ei ta ka cian le nungkaihte hampha maw taw. Zatek i manin ah nungkaihte hamphatna. Tun ah a zom in ah lasakna sianpui sam dih a. Tua zom ah khuasung ZYA lam panin ah thugenna hun kihong dih. Ahih manin ah ZYA lam panin ah na kiging khol un ah sianpui lasakna sam hi pan ni. Pawi ah kei zong ka pate aitang in ah Zua aw cih lai tawh ka pu pahtawina nei nuam ing. Kilbang ka khanna zua ang lim nuai, lungkham singim haksa tom lohna. Lungmuang kha muangin zua pa in nau bang hong kem. Lenpi gual teng tawh tan bang kim ding, san lunggel man sian sim thu lai gil. An bang hong muamin bomno von tawite lam man ngam la. vangin kote hong taisak. Vau bang pilin gual tungtuan nading, lungmawl vun tawite lam bang nang pi. Zehzukna thuakin kisam se sum lam bang zong. Ko na vun tawite nong it luat man, lungkham sik gim gentheihna nong thuak. Nong it zuapa aw, nong itna cik ciang kong thuk zo dia. Zua aw, nong it nong kemna te zaina nawi cim thei keng, gen cim thei keng e. Siangin lungbang hong sung den hen la, a sing leitung khan kum sawm, kua bang hong hing in zua aw. Nang vangin kote hong taisak zua aw, nong it nong kemna te zaina nawi cim thei keng, gen cim thei keng e. Siangin lungbang hong sung den hen la, ha sim leitung khan kum sawm, kua bang hong hing in zua aw, nang vangin kote hong taisak. Zua aw, na vangin kote hong taisak. Diam, ZYA lam panin ah, hun hong, hun om ahih manin ah ZYA lam panin ah, ZYA lam pan khit tak ciangin ah, tuni pen kum 18 mah tawh, kum 88 mah tawh, 88. 88 pen tangthu tampi tak om ding in ah um ing. Hih lai hong pai a tu khempeuh in ah 88 tangthu pen tampi tak a thei ding lamen ing. Tua ahih manin ah 88 tangthu tampi tak a zak nop lo hangin ah tuni tangthu pen a zak nop mahmah tangthu a kigelh ahih manin ah hih sungah lasa nuam a mah le lasakna kihong ding a, tua mah in ah ZYA lam panin ah a tangzang a om a le ZYA lam pan hong ding diam diam om lo maw? Om kei leh tuni pen giat et nambat ni ahih hangin ah a hoih ahih manin ah hih sungah phatna la hong kiging a mah le lasakna hong hi ni. Giat giat a hoih la maw? A hoih nono tawh ding bo. I khanpianna Kawlgam hih manin ah 88 a hoih lamah ding ding kuamah om lo hih manin ah pai, pai kan pang ni. Tua ahih manin ah tu in ah i ngaklah mahmah hi, sermon siapa Sia Lian No amah sam hi ni. Tua khit tak ciangin ah amah in ah, oh, dente dam in ci ni maw tawh. Tua khit tak ciangin tawpna lam hong ding a, thungaih siam kidem ni in ah gilkial sak mahmah ni maw. Tua ahih manin ah hun pen a ut tan veivei siapa amah pia hi ni. Siapa sam hi ni.